enn fwa pou tout. Pa pou ena nanye e pa pou ena personn ki pou kapav chanboul leplan di Premie Minis. Ankor mwin enn demision. Li, Vishnu Lutchmeenaraidoo, pou bann rezon prop a li, pe deles lavi politik, biensir, li touzour tris perdi enn koleg, me pei bizin roule. Nanye napa pou ebranl lazanda di Premie Minis. E anou enn fwa kler ki le MSM deza sur pied de guerre e nou pe prepar nou pou parsiel. Parsiel pou ena dan nimero 7. Enn an ankor devan nou, pou nou konplet tou nou bann proze dan lintere pei, dan lintere lapopilasion. E se pa sa bann hiccup dan lavi politik ki pou vinn sanz kwa ki se swa. E la, mo espere ki le Parti Travayis, mo panse se enn lokazion extraordiner pou Navin Ramgoolam vinn align limem kom kandida. Biensir, kouma nou dir dan nou bon vie kreol, me selman pou bizin ena fiel pou vinn lager. E la, this will be the litmus test pou Navin Ramgoolam. Tou seki li koze, tou seki li dir, desann lor terin, nou manz enn kou aster e nou al gete ki to vo.